Llangefni heddiw i cwrdd ag Haws Glambia, cwmni sydd ar Ynys Môn. Maen nhw'n gwneud caws mozzarella yma allan o llaeth maen nhw'n cael o ffermwyr yn Gogledd Cymru. Rwy wedi cwrdd heddiw gyda'r uwch rheolwyr a gyda pobl sy'n gwneud y caws yma yn Llangefni. Rwy wedi bod yn edrych ar y proses ac rwy wedi gweld fel mae'n rhoi digon arian mewn i'r proses, fel bod technoleg o'r blaen. Ac rwy wedi gweld fel maen nhw'n gwneud y caws ac wedi weld y periannau maen nhw'n ddefnyddio. Ar ôl gweld y proses maen nhw wedi wneud y caws a weld y periannau maen nhw'n ddefnyddio, rwy wedi cael y siawns i profi'r cynnyrch ac rwy wedi gweld y gwahaniaeth mewn blas y gwahanol caws maen nhw'n gwneud yma yn Glanbia. Ac fel maen nhw'n wneud unrhyw beth o caws i'r cwsmeriaid maen nhw'n cael trwy y drws yma. Ac wedyn ar ôl profi'r cynnyrch, rwy wedi helpu y cwmni gyda cymorth am pethau Ewropeaidd sydd gyda nhw ar hyn o bryd. Oedd e'n bleser heddiw rhoi cymorth i cwmni lleol, cwmni llwyddiannus iawn yma yn Gogledd Cymru. Busnes Cymraeg lleol yn cael pobl sy'n gweithio o'r ardal yn llwyddiannus iawn yn farchnad Ewrop.